جعل بعد الشدة فرجا، وبعد الضر والضيق سعة ومخرجا. أحمده وأشكره، فنعمه علينا تترى. وأشهد أن لا إله إلا الله، جل عن التسبح والمثيل والنذير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، اعلموا أن الابتلاء بأنواع البلايا في هذه الدنيا الفانية، أيها الأحبة الكرام، مما كتبه العزيز العلام على الخلائق خاصة من أهل الإسلام، فقال تعالى: ولنبلونكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. يقول عبد الله بن عباس رضي الله عنه: نبتليكم بالشدة والرخاء والصحة والسقم والغنى والفقر والحلال والحرام والطاعة والمعصية والهدى والضلالة. لكن لعدل أرحم الراحمين ورحمته بعباده المسلمين، أيها الأفاضل، أنه يبتليهم على حسب إيمانهم وقوة يقينهم وصبرهم. فعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟ قال: الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل، فيبتلى الرجل على حسب دينه، فإن كان في دينه صلبا اشتد بلاؤه، وإن كان في دينه رقة ابتلى على حسب دينه، فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض وما عليه خطيئة. رواه الترمذي. Wule bu so, bin za ninga, an koda geba woma yor yor. Ido e ko koda ibire heri, a doka ni zen ka be mi, aw ma mun na ru no, mun ka ni zen be yohon mun na ni na zere be mimma. An na bare be yor yor. Ko non ni bi zere, ki do ngun na bare ma yor yor tem bantama. Ko woka seri wu ni bi ma, ki do ten ni zen bu buri, ngun na bi ni bi wo ge seru. Aduna, ebi ya diga koda baute, biya ka usuna wani, inna ma'al usri yusra. A koda gewbi, yohon ni zere. Koda gewbi, yor yor ni zere. Ebi ya diga koda baute. Kiri yoda no so koda na talle. Aduna, ngun na bi adakulu. Ngun na na ya, an koda ba, kan soki. Nka sebu koko. Ebe ni kara bojima be kedew, ngun nam, a bolembe, a hetaw, a na barema, a nu boje barebe ni, a na a yor sabe, a barema yoho. Wo lebo zana ru na jumbar kadare, kan ni ma hay ka bana kan ka won kula, wo bu damma walle ze, wo bu damma walle so nyabe. Wo gan wu lebo ngun nano. Ku ya sida bi so wa do wu zavan baw. Ki bi zure to ni firkare ma dunya na ni firkare ma do mun kurma hinno, ko ma ngun na ya den ta zure torem. A ya deni da ha zabaw a zibaro no. Ebi ya diga zana. A gurin to. Adama nyune ba dama ni bokula ba ŋun na ni. Ŋun na ri a yo ka bo ŋun na lebe ayi. Ŋun na bo bama kwai. Gosi ba tara bure na na dama na birgiri ze ŋun na ni nai. Gosi ba tara bure na na min dama ŋwa zem bo bor an bo usore. A kwa do uza na a gorin tawa a kimba na busu. Ku ya sidar so do Muhammad, ŋun na loni, ŋun na nyodar zam. Ŋun na koma kana bolenki, kana akanki, kana harzanoki, anyinta koroki, kan gonu ŋunduru kunye ji samangani, an tam din zinkare nila. Hokan na geba wogo. Wado wo her hutuba mimbi. Al-ibtila. Ginga. Ŋun na kan wo allo no gingan tara bure na an digare mabe. Be sura wo na bare. Ka yoma a wo danyino gori zanno. A mo ŋwari zanno. Wado wo ŋun na ginga be. A zaro yo ku ŋun na na bare. Ŋun na na ban wo dunya tara bure na o. Ka wo bokulam. Ŋun na kan wo ginga bo hosibanta bende. Ebi a diga wo ginga kana ba a nyor ba manga wusga na wo adama nyino gullu. Wuson wo ginga dunya tara bure na o. La amma a minto a na gingare ana no kobe gonu ŋo ahlul Islam. Islam no. Denter kan no ŋun na nan gingare. Islam no ŋun na nan gingare an digare ma. Biya ka usona wana kimba na busu. Suratul Anbiya no aya 21. Wuso gina ya, wala nabluwannakum bisharri wal khair. Wuso gina a wo gingam bunwam a diga wo ma kan bunwa. A wo gingam bunwani kan minga ka a diga wo ma. La amma wuso gina ka wo ginga bumbiya fitna. An yi bunwa kan wo ke. Ŋun na na dama ani be ginga mingam. Haya la amma minga be a wusge kana on ka buri bi zibiri a diga bunwa. Aw ma ŋun na ni be ginga bunwa. Ka diga bi ma la amma be gyaw be bi a diga minga kan be ke. Biya ka ŋun na gina fitna, a yem bunwa kan wo ke. Wuso bakare na ya, wa ilayna turja'un. La ku mon na bara wo ngona. Mon ŋun na gullu a wo yana wusgara burmoji. Biya ka wuso na hi Suratul Baqara. Aya 270. A gina, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali was samarati wal anfus wa bashshiri sabirin. Allazina iza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wuso gina wo ya o gingan hona o diga wo ma. Wuso gina o wo hinkara diga wo ma. Min al-khawf, an bo dabo no. Ko wa diga dabo no bi bi a diga bi no won taw di tana. Gwa ba wani ho da yara ni. Ke bi dom ke bi yirber kure bi na doy. Ke bi ginda ke bi dom re bi na doy. Ke bi tanzala vayazo. Ke bi wusgere buri har zan no zi bi na doy. A wuso gina o. An bo dabo no. Wal ju', wuso ba a bahiya. Ana ya no tare. A wana ka nombru wo zere. Aw ma dola ro no be. Dola ku won tawna no wonu yamba. Amma dola ku won an zen ka ba ya bo borbe. A no, non zem. A wana ka nombru wo zere. Ko wa diga basa ku tara na abi a diga no ba wi. La amma ke bi ta Burkina Faso a masno wo. Abi a diga a village ro nungo a wo ya ka seru no. Min al-ju'. Wa naqsin min al-amwal. Aw ya kango arzaka ro won bra bolle. Aw ma mi keni lamba nan Quran kenini. Honko wo. Dino wo. Aw ma ni ginga. Aw ma, wɔ arzaka be na tazare nibrin yɔn wɔ. Wa naqsin minal amwal wal anfus. Aw ya kan go men yaro, aw go men yaro sire. Na ya. Tene ne zembo bor. La yadri al-maqtulu man al-qatil. Aya, tene ne zem. Wuso gina ulaika, a ke ben bro za no bro be. Alayhim, dundo za no, mun na yo dan dundo za no balla. Ka yumani, kwado ibtila'u be, azaro yogo, mun na ni go gangare, an ni digare ma. Biya ka Abdullah ko Abbas nyen nembe ŋun nan kome kanke. A wuso bi, a wo ganga na wure bi shidda kodan, a wo ganga kodan an diga woma. A wo ganga yambam, wo nombir yire an diga woma. An wo ganga lafi an diga woma. An wo ganga yaban an diga woma. An wo ganga honyem an diga woma. An wo ganga ŋwambam an diga woma. An wo ganga halalum ilema bire an diga woma. An wo ganga haramum an diga woma. Wuso e wo ganga ya zurem an diga woma. Wal ma'asiya, an wo ganga ŋun na bes kaman so an diga woma. An wo gangan dundom, an digan woma, wa dalala, an wo gangan so nyanlem, an digan woma. Ko diga tafsir na ruma, Tafsirul Qurtubi. Ko diga ma, e bi ya diga, ŋun na koma be, ŋun na bolem be, kana a lonno Islam no ke be, e bi ya diga, a hetaw. Ka yoma a wo gogori zanno. Wado wuso bi, wo ganga na wure, wo denter bi kare gire ma. Wo ganga na wure, wo denter bi kare gire ma, wa quwwati yaqinihim. An wo gangare, donna zere bi hanga ma. Donna zere bi hanga lullo bi, mbi ŋun nani bi ganga ma, an dige bi ma. Ana ya sɔn wo ganga, an ni digan wo ma ya, wo sugur ma, wo sugur bi lullo bi, an ne bi gangare bi sugur bi gire ma so, an ni digare ma. Ko diga Sa'ad ko Wakas nyen be, radiyallahu anhu, ŋun na no yi kanke, ahi, a gina, ya Rasulallah. A gina e bi ŋun na nyole la. Ayyun nasi ashaddu bala'a? Go wo balla duniya na ya an ko gange pangele da. Sahab guri zan la ka dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ma gina ya al anbiya. A gina Nabi ma rom. Bari ŋun na na nyuko. Nyuko. Anin ba Nabi ma ro, anin nyuko. Anin iman babu panga dara, anin nyuko, anin sugur babu panga dara. Biya ka n ganga panga le da. Wakas na zera mande. A gina ya, summa ay? A bi bi kelle gyo. N koni. An bi Nabi ma sallallahu alaihi wasallam, al amsal fal amsal. A gina sabro. Go kun Nabi ma ya min ya denden yibi. A bro panga, a ganga panga le da. Bro ya ba panga le da. Bro ŋwan ba panga le da. Bro ze busure panga le da. Thumma al-amthal, bi kelle ge go ko ni Nabi ama ye, en tabi'in no, bro, ni sabro yam yam. Bi kelle ge wonke. Ka yo mani ko diga ya. Ka burani bin lun lob ki do wa le kaza no yan keni bin hobe ha. Ko yabam, ki do Ayub, Sina Ayub alayhi salam, abi yi an le de bi. Bina gon sugur ba kana yaba. Amba wuso hi wa, wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massaniya ad-durru wa anta arhamur rahimin. Ayub, a yaaba zɛ, hatta zama mun ŋa ba sinna bo. Nku bosno ba bana a wana doi. Lamma Ayub bɔtan ŋun nan bille. A ŋun nan biriya, a anni massaniya dur, a kɔda mɔ yi. Wa anta arhamur rahimin. Ebe ŋun nani kɔ, lɔn nɔ ma in bɔlɛm, mɔ bɔlɛm. Wuso na bɔlɛm wa. Ana yan guta dawa. الرسول صلى الله عليه وسلم a gina, يبتلى الرجل على حسب دينه. A won ye gwa gangare. A din bi girema, a din bi panga girema, na be gangare ni digare ma. Ko ŋwan bam, haya, ebe ŋwan bam, a ganna, ebe gangan na ore na gare ebe, ebe iman ba bi girem. Ko yaban be, a don be. فإن كان في دينه صلبا, ka yi wa din bi panga taw be, اشتد بلاؤه, Nabi ama gina mbe ya yaba panga dala, ya ganga panga dala, ya nonze panga dala. Naam. Awo din bi ka hangan taw min to barenga, ya don ka wo ba mambe, awo wa bara gene. Nabi ama gina la amma ka din bi panga bawi. Ka din bi panga bawi. A din bi gwere bawi. Mbi nya ganga na ga a din bi giren so. Mbir bolan. Ŋo, ŋun na ganga ba damma ana bo gwa wi, an gota mbil gwala. Ŋun na gota be mbil gwa ganga ya. حتى يمشي على الأرض. An tole ban be buran be tantara bure, وما عليه خطيئة. An be tantara bure bi zunoba bakanki. Lamma, wabu dammo na yi kuma yi wo suburza. Lamma mumin gentir kare za. Aw ma. Awo nyini nyinoni, awo ŋwari za non na gangare. Aw ma. الحمد لله. أيها المسلم الكريم، عليك أن تعتقد أن ما أصابك في هذه الدنيا من البلاء والمحن لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. فعن أبي بن كعب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. Ewu yo lebe wuso. Ben zaya den ta an hobiya gursa ba ana ka a lono burew. Ana ya so an a dorem bir hobiya ma. Wo lebo zabi do kimba fubo ana busu. Wu yo so wunna gimbar kadare. Ka hon yi yogu ka bana ka wolak. Ku ya wasu dabi so wado Muhammad. Ku ya wasu dabi wado wo zavan ba gwan zungi bole yi kuma wusom aya deni da haza ba zubaro no. Ku ya wasu dabi so wado Muhammad ŋunna lom ŋunna nyodariza. E bi Islam gweriza. E kane bi kiki kusi heru. Ide minno nungo doro ko ne bi yin dunya tara bure na be. Anire ŋunna ngangam. Anire kodaro ne bi yem. Anire yaba ne bi yem. Anire ŋwamba ne bi yem. Anire yamba ne bi yem. Kedewu, hon ŋunna nle kana gursa ba, aba damma an keni bi hai. Aba damma an gisa de mai. Ku wuso yana gursa ba na kebila be benne be yire. Ŋunna le ka minno nondro gursa ba. Lɛ kan birama nan dabai, lɛ kan tara nan dabai. Dola zo so an bakare an birama nan daba kan tarak. Ŋwin so, ŋun na na gursa ba wa yibi yembe benne bi yire ba dama an gisa de mai. Honi ŋa du ka gisa de ma sobi. Lam yakun li yusibak. Ho don yi a nebi yire. Ŋun na le kana gursa ba wa wi yire ka tartu ima ki de ŋun na ya hawan tartu ima biya ka nebi. Biya kan hadisi, ka bi zinyin nizi, ŋun na non ye kan ki, a wunna do ŋun na nabi ama ŋun na yada, ŋun na koma kana bolen ki kan ki, a wa hawon, ka bi zinyin ni gina, nabi ama hawon ya, a gina ma asabaka lam yakun li yukhti'ak. A gina ya hoke bi yibi, bin yi, hoke bi yibi, bin yi ka tarsu mai. A bin yi an tarsu de mai. Wa ma akhta'ak, hoke ni a tarsu ma so ni bi yibi, lam yakun li yusibak. An yi ya ni bi yire. Biya ka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis kunya si Anas Malik nyinini radiyallahu anhu. A amrul mu'min kulluhu khairan lah. A gina dentir kare za min kwai min ŋan kanki. Kana hiriya, sabro hongare ba mer ba na ruma. Na lariya, ebe ku gbe dentir kare za yi min ŋan kanki. A gina i min ŋan kanki. In asabatu sharra shakar. A gina ko yamba yi. Ka honyo yi, shakara mba ŋun nan gin barka da. Fa kana khairan lah. Mba bi yi min ŋa kanki wa. A bi yi min ŋa kanki. Wa in asabatu darra sabar. Fa kana khairan lah. Ka yi so, an yiu, fir ya yibi. Wo ka seri wu ya yi, ya ba ya yi, aw ma, awo de nyor ba, awo zi nyor ba, aw ma anyi ni noni, Allah noni, sabara mba sugur ba. Aw ma arzakan ni nyare, mba sugur ba. Fa kana khairan lah. Mba bi min ŋa kanki wa. Nabi aman bakare gina ya. A, gosibin na yinde. A, gosibin na yire illa mu'mina. Kun man dentir kare za. So e kare ko yi dentir kanu. Ŋun na kan wato ku boy min bille ko wara aw ma data ze wala ko do ŋun na jiba. Ŋun na nyambule ma ŋa karo. Bawre zano ko le kale ŋun na tun kendare ma. Dentir kanu Islam no kwai ŋun na tun kendare ma. Riya diga ŋun na Nabi ama sallallahu alaihi wasallam a lebo ya foro ŋun na ya baren yor yor. Ŋun na am ginde hinni bi abbo ku zena hinka Nabi ama sallallahu alaihi wasallam, Nabi ama na hinka jaza na waya ya ŋun na ha ko ŋun na na ban yor yor. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء. اللهم إنا نسألك من خشيتك في الغيب والشهادة. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيت، ولا مبتلى إلا عافيت، ولا عقيما إلا ذرية صالحة رزقته، ولا ولدا عاقا إلا هديته. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم.